ini paramal kamalan jadi sandi suri sajada hayat terjalli Allah summa sawahu la paraman rabi warna bakabihi dengan minuhihi sama suduhan menjadikan insan di masa itu ya Tuhan menyuruh dan menyuruh malaikat alam menjapui arwah Allah di alam sarah lainnya warna kataruh udun marmutam al-salam kahlan sabiyo bertemu masuk itu Tuhan menyuruh malaikat alam menjapui arwah menjapui nyawa untuk tubuh di alam sarah nyawa kataruh nende jodoh Muhammad salam kasabiyo Allah dunia itu lalaikan hembuskan tai ditiup ladakan nyawa ladakan dalam badan sama sodi kandung ladan dalam bulan ladila masuk itu tolak irada Tuhan anggota bagara wallah kita Nabi Muhammad pengeluk kita wahai sahabat itulah saudara Assalamualaikum ya akhwani dengarkan kiasan kapina mandiri ay kullu nafsin zaikatul mauti tiap-tiap nan bernyawa menangguh sakit mati indahlah dapene
adiban yang lain eloklah kini berkira-kira hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Aso matahari terabi daripada matinya mangkolah turun angin yang tangkas kayu-kayuan sampai muka di pusing angin tarabang kate sawakatu itu dah jalan lape akan mana yo insan bagai kaki alam lakalam nyawa lalai indah ladape mai bo mandela mulai alam para bajompa bumi naleba dino tidak maka jo Madinah nyo tidak baitul muqaddis pulau sawatu jalan tadapi lalu kasih itu ada sebabnya maka itu malaikat mambe bari mulia itu tandanya kiamat berdiri alim mulai lang bula mati toban nindane ditari mulai eloklah toban di zaman begini jangan menyasar kemudian hari sebuahnya lagi kasih daun pandangan di masa kini orang berlomba-lomba menyerahkan anak pai sekolah biar ke PAUD walau ke TK biar ke SMP walau ke SMA bagi biaya 8 juta Kosawala bikam yang tajua harode ananda Kapa jadi sajana Madapi karajo Minua eska itu harapan bunuh joaya satana parangaya na sekolah pagi sekolah patang sekolah di malam hari kilo de mapa mengajar dunia akhirnya ketinggalan sendiri rumah keputu joaya asal dapat keluar rumah ai kata kawan pai baraja pai baraja kasabanta sakira gilo malala nyo gilo raun tiyo sabanta ai kapayo kumbua kagalawinda sakali kapantay tiku kapantay niwana akalan panjang kadana wakte dana dibawa na pali ang acobana kawater bum kasingkara kata yung mutiara mamadu kasih dengan asmara kalau coy itu ai anak basikola agama sikola kapata di tangan alamat dibuayan muridnya wajah alamat di betaria kalua eska buni eska nyo tangoa tangeangea kini apa nakarese apa nakaripanjang apa nakarigawin na ado nangataan nyo na tinggal cangari jauh naja lata paranga nak basikola ay lola muawai Ampau palala Imaka ona tiga
diri kamu yola di dalamku Kulima di dalam nalai kulima la ilaha illallah Odiaku ila nabi kita yo masuk sarungo Ojana silaman nalai nyotubu ala di darinimu Kotana hai selama adanya nyawa la barakulawika Allah nabi kita ia masuk sarungo Kojana oba itu lapangan iyan yola di dalam kur Olima dalam nalai kulima la ilaha illallah olai wahai la sahabat Nabi tola masuk Kodaro kami semua karena dosa abangnya olah de basaba de adobanata alano kan kami nala sudah bar atanya lagi pagola nanyo jadi Allah orang bariobar agamo dilayangkan di mukoba asamu tetapi lagi untuk akan kami obat aduh tarimu kasih banyak iyo tarinimu osoko iyo ya tanahnya Allah dari sana esok Kodaro dari ilallah
Adi alam lainan mano Adia mulai Allah salam narangkan Labagan mano dalil mangatol Lana milallah Ala Allah ya anay Anay ya anay Anay Allah ya anay ya Kanilai matanya dia mulai Subhanallah dia pun padi InsyaAllah kita bila jawab La ilaha illallah Kala Allah ya anay Anay ya anay Anay Oh maya lagu ditanya marah membulu nanti lagu ini Lagu rasul nanti teka suai jobatan Anang lagu rasul awang-awang lari kami aduh Laisa banala pengadian lainan tolan Antanyo Yo pasaba la tola lagu esami intaro Saming tarolainya kami lana di dalam banu sahodala kami nama jadi jasa patalan jodoh Alladhi akil pengajian barukan dijawab tanyo Ola jalan nora pengajian la lepan jangan lupa kita Ini pengajian dari kami berdua Jangan bangga ikola puninyo Ilai oi saudara Lai rapi dan penuh Habis sambungan gajinya Lari nyawa jodoh Lainnya tu nyawa Ona suci sungguh Onanya tu pulau Di nyawa nan laku Supaya nanya to Dan kini kau jauh Lai main Di tanah lapang Bola nanya to Lai masuk kapal Ona alasan hati lagi Nonton ala de mamanda Ay Ola umpamo untuk Katila mau pulang Ola ikut dipakai Lagi mati di tempat Lena jangan jawab Berjalan agama Ola ini parama Kamalan jadi sendiri Disuri saja Hayat terjali Ola summa sawaho Ola de paramana rapi Warna pakapihi Dengan minuhihi Sama suduhan Menjadikan insan Oh awal kejadian Karena imedian Masuk di sana Ola sama suair Lena kontan Sampai dalam puluhan hari Lade nota bersama to Kemudian itu malaikat ladibu menjadikan nudepan Ala nyonamu Arati alako darah sama to Ayam filar mulanya sama toralaka Allah qadibu edalai menjadi murka Sampai bulannya bilarnya sudah Labi anri bulannya Labi lapano Sarat bila 20 Kau gandu sungguh Allah di masa itu Ya Tuhan menyuruhkan Menjuru malaikat Akan mencapai arwah Allah di dalam salah lainnya warna kataru Kudun marmu amma ada Salangkah lana sapiyo Kamu masuk itu Tuhan menyuruh Menyuruh malaikat Akan mencapai arwah Mencapai nyawa Ka untuk tubuh Allah di alam sana nyawa kataru nende
bunyinya itu lalaikan hembuskan ditiup ladakan nyawa, ladakanlah dalam badan. masuk di kandung dan nalai beri bulan Ladilah masuk itu, tolak irada Tuhan. Anggota bagara, balah. karena bagara oh balam Lagu mendengar ada kedake Tangan kamu ladakan kaki lada balik hai Anak-anak dirahi ondete Oba itulah tampe Keadaan ini anda kaji Laislah masuk tubuh Bernama jasmani Sama sunyawa Bernama rohani Apabila itu Apabila sampai Oleh baru Nanamu Oleh insan lah sejati Oh diberilah berakal Banyak pasung lagi diri Oleh untuk apa nimbang Oleh zahir al-batini Amonillah Anyuanda Oleh gano bilangan Oleh gano bilangan Oleh sambilan bulan Oleh anak Oleh lahir Oleh dalil kandungan Oleh awal lahirnya Oleh oleh babadan berubah rasanya Inanlah dari perasaan dari nenengnya datanglah keinginan Datanglah dinginan karena dinginnya kangilah dino Dilayana menangis Oh itu sabarnya karena ada maknanya onde ganjil adalah lupa Allah lupa lade janji laka Tuhan yang ngasul karena lade nyo setan dalam musuh yang kontan Jaranglah jari laka lupa de bala Jaranglah musuh lupa de lawan malu puluh kan Delay musuh ala jopala oleh pagi tu ada pasar Pengajian dan kita sama tolak bayangan ala nyota nyawa delai tak adalah jajab Delay kumu alainya nyawa Delay datang kemudian lekaran nula de manurui odai oda de setan Lekaran nula de setan odai musuh yang kontan den Oleh jarak lajare Lupa de balem oleh itu ada sababnya oleh nyopumu Delay sampai lalu aku Laika Tuhan adalah tidak patuh Delay sampai lalu menjadi si kafir ada yang kumur olah sama nak di siang olah rimbun ditutup olah itu olah keterangan olah nyawa jodohmu dengan Delay wahailah sahabat ditolak saudara dari soal pengajian Sekian kami baca Sekian dahulu kami baca Sebagai sambungan contohnya putus cairku itu nasib pagosati Inilah orang bari devanamu Onelayo de mabatang kalapir iyola de sabanta cako Apalagi dengan laikan kami telah sudah
Ayo de batanyo Lah sudah melempar di kantanyo di hadapan penonton lama sama. Tetapi diruntu akan diri kami lanan badu. Oleh kayo panala de Arjuna memang yo de talarung tua tanyo. Memang sabana pengajian ni yo etadinan tolan tanyo. Oh menjadi buala pertanyaan Dari yo rekan kita. Masalah de nyawa. Tolan lebaraso. Sabalong tiyo nang ditiyokan ka batang tubuh kita nang Wala dini manu de nyo banay yo ay nyawala tapi jaro. Dalam tina de nyawa di mano masoran darulunyo. Aduh yo de ba alam pula kana monyo. Alasan niyo ay manaran bagaimana dalinyo de manggato. Kiro-kiro na lay bayi rekan kami mana masang tanyo. Oh tarimo kasila de nyo banyak. Ayat dari mola nyo suko. Ayat kanan niyo pertanyaan. Iyo rekan kita. Niyo lang kataran apa jawaban dari kami berdua. Ay managayo ay bonita nyo marama bulu kudwa di buenyo. Oh tatuyo la sini rekan kami yo de manantila nantiyo. Nanti lay jawaban dari kami lanan badu. Bila iyo mulanan la ubanyo ba urayo de manantiyo to. Manantiyo la de kanoto di tapiya way jalan rayo. Oh nang inaniyo ay do kalaso. Pagkapagala talingo. Oh tapi namin yo rehan. Balong la nyo nyato. Oh dalayo paluya de nyo tanto pasupio de mamba o oto. Ane dalayan urang awaan tapulo urang bulando. Ayan tayo supinyo mama aroma anta supinyo orang yo sumando. Ane dalayan ciun yang tapulo nanci ajo. Tayo supinyo orang nyalang anta supir inyo lay orang buto. Banala kambang kampi pari naniyo di buenyo. Oh dalayo kiniyo dela tibo pajawaban di kami nambadu. Kaya kala kamanya mingayong kane mana jawab betanyo. Iko ba nala panjawaban Dari kami labadu. Oh tapi sabalong panah Arjuna. Eleman jawab tajo. Oh sesuai bakti kami nangka nado iyola de mangato. Oleh karena doa de mangato samanja iola na ulunyo. Oh indana diona la digari makanan yo paela de tibo. Indana iola dita ku apan na bangiran nila ruponyo. Ayato ko indani tantang sandita la tayo tongganan de baeko. Mani talata cincin paramatu. Ayato ko indayo la di insan. Kami badu. Ayato ko indah la di lahir. Baiklah tibonyo. Dalayo kario de lama angka minan sabanya lamanya nyo. Isusun jari na 10 hari kuatkan nalai kapalu. Oh karano daerah lanyo siko banyak ahli torikat desa donyo. Sabanayo den nalai de bador ya den nalai akan itu ikadenyo. Oh dia di kalangan dinanmu doa apalagi kau natuo. Rasul den nalai de kami menjual padannya kau pitulo. Oh dalam rasul kami jual pinjai kami yo de kala orang Cino. Rasul herang pandekai yola kami lawan balago. Ayato kapadola de pangulu kami yo lai mahonyo de kantambo. Adalaya wala
dalawi kami mani bola garanyo adalah denganlah bismillah jawabannya itu mulai penjawaban dari kami labadu sama solat denyo nyawa sebelum ditiupkan tubuh kita kina nyawa tapi jaroda ulunya ya itu bertambah alun di sulbi layang kadim sulbi Allah sama tomato ya itu ya sulbi yang kadim Allah sama tomato oleh kau dikaji oleh alamnya alam zarah jani sama tomato alam lenan suci nan tidak bernoda sakit jual sedangkan alasan menerangkan alekan pulau memang di dalam yola Al-Quran sudahlah masuk tapi di surah sajadah iyo di sinan ayat terjoli ada sumai oleh sawahu yola defaro man rabbi wa nafaqa fihi dengan min ruhihi begitu depanlah denyobana alasan denalanan babuni oleh kamilah bayar kontak utang di mukul basamu orang tuyo dan masih lawa idulang tak ubaba orang para taro kami kanai dakwah dan tuwe kami man dakwah puluh sakalipanya iyo Arjuna kanai tanyo pana Arjuna batanyo ulo kesanakan iyo lanyo seorang itulah enak memasak tanyo manutuan cimba bosati Marilah manamu iyo iko pertanyaan dari kami olah badu masalah iyo ay nyawa juo di patamba iyo la suranyo oleh nanyale nyobana gitu yo de basamu samu sebelum nyawa iyo ditiupkan disidangkan dulu yo nyawa kita atau yo denan diproses masuk iyo weda ulunya Alko nyawa iyo disidangkan bagaimana iyo ladenyo ulo apa iyo denyo sabar dengan karana Manjidale kanyawa sini aku masuk dulunya Imla ketua iyo siapo lanyo pulo sebagai saksi persidangan waktu dulu siapa pulo Ato yo denala de bameja apo banakan namonyo ayo panoko na lanjo palu ako na pulo la ko na monyo keputusan dari sidang bagaimana jatuh kondisinya tolongan iyo ay mela jawab iyo nan kami labatanyo sepanjang iko dak balabian bakurang tak pulo Malabian caca mengurang sio-sio ay tolonglah jawab oh sasudaiku kami dengan bersama-sama dengan tua-tua itu di tangannya iyo pengajian nani dengannya di muka ikolah bunyi di kami baru di pasar iyo tanyo iya mana lamo ikolah dia
engkaulah gadis India. Engkaulah gadis India. Senyum serta tawamu membuat hatiku penuh pesona, karena engkaulah gadis impian. Karena engkaulah gadis impian. Senyum manismu sungguh percaya menggugah hati merasa jiwa. Aduhai karena engkau bagaikan sekuntum bunga mawar berseri. Karena hidup mati, karena itulah irama. Diolah kami lenyujubo Basamu Malu pagosa tila macam-macam iramanya. macam iramanyo lalaki mengkonan basamu. Biar irama ini ada pang yola liau tau. Irama Japang jos neo lala judulnya. Sahabat lala tahi gula masyarakat yonan di mogo. Ola sahabat lala dan mahilang delayakanlah ketua amato. Tentunya kami berirama pulau, sekali di sinan, sekali di siko. Hujan panen, babale biaso diadai, biaso limago. Sekolamu bajambatan basi bajalan ayo. Sampai sekarang mbak itu juga mana di Minangkabau nangko iko bunyinya di kami kedua di Makasana api nonton masamo si kurang tayang aku karayo apa na ajona api pandai pulo tumpah kuahe yo muskurahe कुची होता है मेरे के लेते कुछ होता है मेरे तुम्हारे की नीति बसाते होते तालू है लूटे सरो वाला है मेरे दिल से के लगल है मेरे दिल है तलुआ न आगे लेकिन मरे पहले अब तेले अपनी हुए पुलाई तू मेरे दीवाले साथे चपेला है रंग वंग पादी अतता गुची लाई kalau di namua baran awade kalau ditambah dua amper panenai nyobe namua payana pulang kasado itulah gula batele tele dari kamila baduo iola di malar kasanangan kuapi dua sampiang he kalandonan aku sapin lakini la makeke iola bake kila nyodalla yo mungila he iya da balli yo kini malamangan tua he iola mari lakaditu ko sarato iyo tambah yo ojo la gula urang minang la panja gola kan mato lepasan ngalak di pas
sajwa di dalam dado. Nama kami tangan malale, mandale poko na tamaka. Dan simpang muda na jawabannya. Itu kang ode orang imbakan. Ope gawan lagi peaka. Ijazah lain itulah orang. Dia ada jona. Ajawa da kita ni panompa. Sa lawadan den lapio. Ajawa da ke mandari la panompa. Salah badan wajah pitai jauh tak kepai masalah wajudullah. Alana ya si jan mudo gali na tinda di gali tinore malani tiga bola mangado pikiran kacau talak tahu kau sia. Anta tania yo. Oh tu kamoje. Kamu silawe. Ke bodero matan na bera rumatan gojen taparena bola malariana tadi orang kini badan kana lampang sia. Siapa nanan tahun jauh. Tu kamoje. Anana batani tangan malale Manggale poko anana tamakan. Kagak disimpang bujan jawabannya. Tukang ojek orang imbaukan. Ope gawan nerlari ternyata. Ijazah lain itulah orang. Oh ili muda Dan jona jauh ada dari panompa. Sansa ilamanan dentekan doang jauh ada kepaila batanggang. alana ya si jan muda gali na pinyang di gali tinore malani tiga bola mangado pikiran kacau kala tahu to sia. Siapa tanya yo. Oto kamoje. Tukang ojek. Ati moni rumah tanah bera Indu abare mampurang sangkula mambao bini urang kini labadar tanah lampan Siapa nayo tahun jauh. Oh tukang ojek. Irama di kami berdua. Irama minang irama malamu. Oh pira arajon mara punya nela karajon Ganti badun nela pandai pulo Kadiran taklah nama panjang letak tuakan bajelo-jelo. Oh jalan tantu ala renyo tu ku tambah lare kana perai sajo Ola kapere wala jawaban ala di tangga malam nangko. Oh pitinyo banya ala de bantu nyo tajila alora jo buki tata toawa Ola usaru ko alang palapa Nampak nami tangkal. Iya, astagfirullah. Langsung jo tapi ke. Iyalah. Kijon jo rayu jo ombo ala jo mantake. Jo ombo jo tental wada angin. Opa dia bisa ditanggung asal dapat mai sama dunia madu abi alam la Maraton badan jo sarangnya Ala pahala abamadu ala katan tasandu ala goreng mila. Amak jo abang Oma gendong cucu Banape malu. Oh pitinyo banyak aku linyo tajila alora jo buki bakatoa laku usaru ko alang panaba Nampak nanggapu abonde langsung nyo tabike nyokijo nyo layu nyo ombo ala nyo mandake nyo ombo nyo eskudo kakile. oh dia bisa ditangwa asal ada pemai sama dunia
Madu bialam letapa Mara tola bananja saranya Lang banyak lah bahasa bamadu Kata tasanul yang hilang apa juama oi mendape malu Oh dulunya kita sama berjanji hidup jo cinta bakasnya sayang diulang bangsa menyebut diri puan sasa dan suara ini ku hadir banyak bandingkan hidup sama jurang kasih tajura sepanjang jalan aku diminta dapat sejujur aku diminta dapat sejujur arah di hujan di awan barat air di cawan dan bercurahkan cara hidup tanah nana dia minta ragam dunia nan baturuykan makarajo kalai mausaho rasa kia do manarimo sakada makan jobalanjo kalaya do balio da balio itu jo lagu minang pia arjuna punyo karajo namu panjang lata tukan badello dello Yodelailo la di punta di yang biasa kadala paguno di kanakan denalai kare kana kito lalai kare kana kami Samo tutan curito lati pago sati orang barila de manamo Tolola sambuang iyo ay sarala sudai kunenene yo buana daranja yo lagu na sero lato yo lago ayo sirata tudo adunan lai kala jadi juo lalai ayo bocora losio lai kala jadi juo si tino la baya ga malain la kalenniño tadi yo tolari yo nalla ne bala gara pullo la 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 lai tanto yo kami ala kabana ala de yo pullo kalila di sinan hai sakalila di siko ai gara gara kami lalai galora biasa lalai Bombanya tanya dinan di zaman lagi ni dan ko anak sekolah masuk kini ko kalau dari nge ayah desa lara to mundo nende ampun anak adela ya mualla babayo mualla nyoti to dikicuata jane ya oleh no orang perhatian dan lai ayah jo pundo oleh la nyoan nadi biarkan malala sajo iko gara-gara dari tukang lacurito apa menada keto ola kita tayo patiti iyo ay ado mangato asuta sati bagindo aman lamaniti jambatan basi di makulia kana muatam semester 2 anak balakia